Siap. Satu, dua, tiga. Budak balik terawih ternyato main Beyblade. Iyo, Bal, lagi musim. Aku nak main jugo. Ini aku bawa. Wah, jadi pengen aku. Aku mbek jugo ah di rumah. Ayo, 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 ayo. Ayo, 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 ayo. Ye, aku menang. Ya Allah, dom kalah. Cupu. Dom, lah mano, Dom? Lah, kan Kakak Madan laju balik, Dom. Dio apo? Awak kau duluan yang ketawo. Ya, percuma be aku bawa Beyblade. Kakak Madan, nah. Dom jadi merajuk. Ah, dak tahu, Del. Kalau arena itu punyo Dom. Oh, rakyat! Payu kita main. Wah, main, main, main. Siap. Siap. Satu, dua, tiga. Ayo, Madon. Kau mbe pancik aku, eh? Pancik itu untuk sahur kagek. Minjem, Nyai. Ini untuk masak, bukan untuk